Ehón báñgi di marsí biyar. Tará zodi honó maincóttu illa membar óite thiañ lodde óile, maincóre zulum gorer hoódde óile, añára fura koume ítarare añára no saiyum. Onora edún añárare fura koumor ekkán platform toiyar goijjé de, muúmikká decót zaibálla cántir sáte izzot somman loi, nizor right loi. Yíanoré onora engori báñgibálla soódde. Ó Ruáingga báiyain, onottú elóm hoddúr asé? Ki foijjó? Onor faidalla, ekzonor faidalla, kuti kuti Ruáinggar izzot somman nuksan gorór. Acá gorí añí onorattún e hotá, onora muúntu aijjó óite RCPR or honó membaror babote dolil honna dehái no faille, onora honó video, honó social mediat honó hotá no hoiba bóli. Allar waste onorare yían añára ki gorí, request gorí, fura alemor fokkóttun, Ruáinggar bútore zedún kempot alem asé, alemor fokkóttun. Rahmatullah barakatuhu. Añára Ruáingga báiyain zedún barkul asó, decót asó, Bangladecót asó, bekkúnore añár fokkóttu salam. Añár nam Moloi Muhammod Hussain. Añí ehón kemp Jamdoli táki, 15 nomborot, Bormát ami, buijjó né? Añí hás gorí media báiyainore hoitó saidde, zetará social media salo, añára kempor mazé cántir sáte gúmzai fari de yían onorálla ocánti ói giyói. Kiyá onorá follower homi giyói. Toi ze manúic úne mehénnot gorí óre cánti ainné, cánti aní Ruáinggalla ki goijjé? Marcor 14 tarík zatisongottún General Secretary ai añáráre ekkán kúckobori diyé, Bangladecór zibá niki añárar Bangladecór giya asé, governmentor president asé, tañí aiyóre añáráre aijja bosór Romzanor mazé idda nizor maa bafor hóbor ziyar goráibo bóli. Yián ekkán plan loiyé de yíanor mazé, e RCPR or membar ókkole mehénnot goijjé de yían, onoráttu gom no lagedde né? Añí onoráttu yián sual gorí, ekkán. Dui lombor, ere Mastor Dil Mahamud sáb, Muhaddes sáb, tará bekkúne RCPR or membar ókkole Mokbagire manúic di bóhedde, onorár dolil honnán añáráre ekká dehó. Dui lombor, hon membarottú biya goijjé? Añáráre ó báiyain ar hoto zulumot rakíba? Añárar maa baf, añárar fuain suain fozoror mazé neelitó uddá dhoraitó. Ek kemfottú ek kemfot zai no fari de hodún zaga. Toi ek kemfottú ek kemfot zai no fari de hodún zaga. Azi Allah dile 8 mac foijjonto añára cánti sáti gúmzai de yían onoráttu ocánti aigiyói de né? Añí onorálla challenge di hoóir. RCPR or honó membare uggúa thiañ loibálla zodi illa kúijje de óile, onorá añár nombor lo, añí nombor uddá hoóir onoráre. 01828540255 ibá, giya goillé, onorá add goillé, ar WhatsApp añí ukkún aibó. Onorá añáre contact goró. Ítarare añára ehón báñgi di marsí biyar. Tará zodi honó maincóttu illa membar óite thiañ lodde óile, maincóre zulum gorer hoódde óile, añára fura koume ítarare añára no saiyum. Onorá edún añáráre fura koumor ekkán platform toiyar goijjé de, muúmikká decót zaibálla cántir sáte izzot somman loi, nizor right loi. Yíanoré onorá engori báñgibálla soódde. Ó Ruáingga báiyain, onottú elóm hoddúr asé? Ki foijjó? Onor faidalla, ekzonor faidalla, kuti kuti Ruáinggar izzot somman nuksan gorór. Acá gorí añí onorattún e hotá, onorá muúntu aijjó óite RCPR or honó membaror babote dolil honna dehái no faille, onorá honó video, honó social mediat honó hotá no hoiba bóli. Allar waste onoráre yían añára ki gorí, request gorí, fura alemor fokkóttun, Ruáinggar bútore zedún kempot alem asé, alemor fokkóttun añí onoráre request gorí de ki, onorá meherbani gorí ei cíz ar no hoiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.